El puñetazo me pilló desprevenido, como un trueno en la noche de Triana, y sentí el sabor metálico de la sangre en la boca antes de que el mundo se volviera un borrón de gritos y sombras. Maricón. Fuera de aquí, degenerado, rugió el desconocido, pero era Fernando quien yacía a mi lado en el suelo húmedo del Guadalquivir, con los ojos abiertos de terror, su mano aún entrelazada con la mía. 15 años después, en el mismo Sevilla que nos devoró, una sola mentira bastó para rompernos de nuevo, y juro que en ese instante, bajo el peso de su mirada acusadora, deseé que el río se nos tragara a los dos. Me llamo Alejandro, y Sevilla siempre ha sido mi cárcel y mi paraíso. Un laberinto de patios floridos y secretos susurrados en las tabernas de la Macarena. Nací en el corazón de esta ciudad, donde el flamenco llora en las venas de las calles y el azahar perfuma las mentiras que contamos para sobrevivir. En 2008, cuando yo tenía 18 y el mundo aún parecía un lienzo virgen, conocí a Fernando en una de esas fiestas improvisadas en las bodegas del barrio de Santa Cruz. Él era el chico de ojos verdes como el Guadalquivir en primavera, con una sonrisa que cortaba el aliento y un cuerpo esculpido por las tardes de fútbol en los descampados. Yo, en cambio, era el flaco de gafas que devoraba libros en la biblioteca de la Universidad de Sevilla, soñando con escapar de la asfixia de mi familia devota, donde mi padre, un guardia civil jubilado, recitaba letanías sobre el honor y la hombría como si fueran salmos. Aquella noche, el vino de Jerez corría como sangre caliente, y el cante hondo de una gitana nos envolvió en su lamento. Fernando me miró desde el otro lado de la sala abarrotada, y en ese cruce de miradas, algo se encendió. Bailamos sin tocar, solo con los ojos, hasta que él se acercó y me susurró al oído: si sales conmigo, te prometo que esta ciudad no nos aplastará. Salimos, y Sevilla se convirtió en nuestra amante celosa. Paseábamos de la mano por la Alameda de Hércules al atardecer, robándonos besos en los rincones olvidados de la catedral, donde las gárgolas parecían guardianes mudos de nuestro pecado. Él estudiaba arquitectura, soñando con restaurar los palacios moriscos, yo, literatura, escribiendo poemas que solo le leía a él bajo las estrellas del Metropol Parasoles. Pero el amor en Sevilla no es solo pasión, es un torbellino de envidias y cuchillos afilados. Mi familia lo descubrió una tarde de domingo, cuando mi hermana menor nos pilló en el patio de la casa familiar, besándonos como si el mundo acabara esa noche. El escándalo fue un incendio. Mi padre me arrastró por el pelo hasta la calle, gritando que era una vergüenza para el apellido, un hijo del demonio que mancillaba la sangre andaluza. Fernando intentó intervenir, pero los vecinos, esos mismos que aplaudían las saetas en Semana Santa, se unieron al linchamiento moral. ¡Fuera, maricones! Esto no es San Francisco, es Sevilla de Dios, vociferaban, y pronto llegaron los puños. Aquella noche junto al río, después de la fiesta en Triana, fuimos acorralados por un grupo de borrachos del barrio del Arenal. Habíamos bailado demasiado cerca, reído demasiado alto, y alguien nos había delatado. El primer golpe fue para mí, un directo al estómago que me dobló como un junco. Fernando se lanzó a protegerme, pero eran 5 contra 2. Lo vi caer, su labio partido, la sangre tiñendo su camisa blanca. ¡Corre, Ale! ¡Corre!, me gritó, pero yo no pude. Nos golpearon hasta que el dolor se volvió un zumbido lejano, y cuando despertamos en el Hospital de la Caridad, con moretones que narraban nuestra historia en morados y negros, juramos que huiríamos. Te amo, y esto no nos romperá, me dijo él, apretando mi mano vendada. Pero el miedo ya había plantado su semilla. Los meses siguientes fueron un exilio interno. Mi padre me echó de casa con una maleta y 100 euros, murmurando que era mejor muerto que así. Fernando, hijo de un tendero conservador en el casco antiguo, fingió una novia para calmar a su familia, pero en las noches nos veíamos en moteles cutres de la periferia, donde el amor era un susurro apurado entre sábanas ajenas. Algún día tendremos nuestra casa en el Albaicín, con vistas al río, soñaba él, trazando planos en servilletas manchadas de vino. Yo asentía, pero el peso de la ciudad nos aplastaba. Sevilla, con su devoción fanática y su hipocresía dorada, nos convertía en fantasmas. Decidimos separarnos temporalmente, él se iría a Madrid a estudiar, y yo me quedaría a terminar la carrera, ahorrando para un futuro que parecía un espejismo. 15 años pasaron como un río turbio, arrastrando recuerdos que intenté ahogar en el olvido. Me mudé a Barcelona por un tiempo, trabajé como profesor de literatura en un instituto anodino. Y construí una vida de rutinas solitarias, cafés en la Rambla, libros en la cama,
y amantes fugaces que nunca llenaban el vacío de Fernando. Él, según oí de vez en cuando por amigos comunes, se había casado con una mujer de buena familia en Madrid. Había abierto un estudio de arquitectura exitoso, y tenía 2 hijos. Es feliz, me decían, y yo sonreía, tragándome el veneno de la envidia. Pero Sevilla me llamaba de vuelta, como una sirena cruel. En 2023, regresé por la muerte de mi padre, un infarto silencioso, sin reconciliación, y me instalé en un piso diminuto en el barrio de San Vicente, rodeado de geranios marchitos y el eco de sus sermones. La primera vez que lo vi de nuevo fue en la Feria de Abril, ese vórtice de volantes y rebujitos donde Sevilla finge olvidar sus pecados. Yo estaba solo, con un traje de lino raído, bebiendo en una caseta del Prado de San Sebastián, cuando él entró como un toro en la plaza. Fernando, a los 33, era un hombre hecho, barba recortada, hombros anchos bajo la chaqueta, y esos ojos verdes que aún me perforaban el alma. Estaba con su esposa, una morena elegante llamada Isabel, y sus hijos, 2 diablillos de rizos rubios. Pero su mirada me encontró entre la multitud, y el mundo se detuvo. Alejandro, murmuró, acercándose con una excusa torpe sobre un viejo amigo. Isabel sonrió cortés, ajena, y los niños corretearon alrededor mientras nosotros hablábamos en susurros, como ladrones. ¿Por qué volviste?, me preguntó, su voz ronca por el tiempo y el secreto. Porque esta ciudad no suelta a los suyos, respondí, y en ese instante, el aire se cargó de electricidad. Nos escapamos un rato al exterior, al bullicio de las calles atestadas de farolillos, y allí, bajo un cielo púrpura, nos besamos. Fue un beso de desesperados, salado de lágrimas contenidas, con el sabor del pasado en la lengua. No he dejado de amarte, confesó él, su mano en mi nuca. Mi matrimonio es una farsa, Ale. Isabel lo sabe todo, pero por los niños. Yo lo abracé, inhalando su colonia mezclada con el humo de las barbacoas, y por primera vez en años, creí en los milagros. Pero los milagros en Sevilla son frágiles como el cristal de las procesiones. Empezamos a vernos en secreto, citas robadas en el parque de María Luisa, donde los pavos reales graznaban como testigos mudos, noches en mi piso, donde el flamenco de Camarón sonaba bajo en el tocadiscos, y nuestros cuerpos se reencontraban con una urgencia que rayaba en el dolor. Fernando mentía a su familia, inventando viajes de trabajo, y yo, ciego de pasión, ignoraba las grietas. Esta vez lo haremos bien, prometía él, trazando mapas de una vida juntos en la Triana renovada, lejos de las sombras. Hablábamos de divorcio, de mudarnos a Granada, de adoptar un perro callejero y plantar jazmines en un patio propio. El amor nos envolvía como el azahar en primavera, dulce y embriagador. Sin embargo, los secretos en Sevilla tienen oídos. Una tarde de julio, asfixiante como el aliento de un toro, recibí una llamada de un número desconocido. Era el cuñado de Fernando, un tipo tosco de la familia de Isabel, con acento del Bajo Guadalquivir. Sé lo que haces con mi cuñado, maricón. Si no paras, le cuento todo a su padre, y ese viejo lo deshereda. ¿Quieres destruirlo? Colgué temblando, pero el veneno ya corría. Confronté a Fernando esa noche, en el puente de Isabel II, con el río Negro abajo como un abismo. Dime que no hay nada que esconder, le supliqué, y él juró inocencia, pero sus ojos titubeaban como velas en el viento. La primera grieta se abrió con una carta anónima que llegó a mi buzón, fotos granuladas de nosotros en el parque, acompañadas de una nota garabateada, él nunca te dejará. Eres su error juvenil. Dudé, pero el amor es ciego, y seguí. Fernando, por su parte, empezó a distanciarse, excusas de trabajo, llamadas cortadas, y una noche, al amanecer, lo pillé revisando mi teléfono con manos temblorosas. ¿Confías en mí?, le pregunté, herido. Más que en mí mismo, mintió, y nos amamos con furia, como si el sexo pudiera sellar las fisuras. El conflicto estalló en otoño, cuando las hojas de los plátanos en la Plaza de España caían como confeti triste. Isabel lo confrontó, había encontrado mensajes en su teléfono, fragmentos de poemas que yo le enviaba. Eres un cobarde, le gritó ella en su casa de Nervión, y los niños oyeron todo, escondidos tras las puertas. Fernando me llamó histérico, tenemos que parar, Ale. ¿Por ellos? Pero yo, en mi estupidez romántica, lo reté, elige, o nos vamos juntos o esto muere aquí. Él lloró, prometió intentarlo,
pero la presión familiar era un yugo de hierro. Su padre, un viudo devoto de la Cofradía de la Macarena, lo amenazó con el escándalo: «No criarás a mis nietos en el pecado, hijo. Arrepiéntete o pierdes todo». La traición llegó disfrazada de protección. Una noche de noviembre, lluviosa y gélida, Fernando me citó en el Alcázar, en uno de esos jardines escondidos donde los naranjos susurran secretos. «He hablado con un abogado», dijo, sentándose en un banco de piedra fría. «Divorcio en 6 meses. Nos mudamos a Córdoba, empezamos de cero». Lo besé, eufórico, pero entonces sacó un sobre. «Firma esto. Es un acuerdo confidencial, para que Isabel no arme lío». Dentro, un documento legal, una indemnización por daños emocionales, y una cláusula que me obligaba a desaparecer de su vida si él rompía. «Es solo formalidad», insistió, pero mi instinto gritó traición. Firmé, cegado por la esperanza, y esa noche nos amamos en mi piso como si fuera la última. Pero a la mañana siguiente, el mazazo, una carta de su abogado, certificada. «El señor Fernando Ruiz retira la solicitud de divorcio. Cualquier contacto futuro será considerado acoso». Llamé, grité, pero él no contestó. En su lugar, llegó un mensaje de Isabel: «Déjalo en paz. Ha elegido a su familia». El dolor fue un puñal en el pecho, peor que los golpes de antaño, porque esta vez no era la ciudad, sino él quien me apuñalaba. Corrí a su casa en Nervión, bajo la lluvia que azotaba como lágrimas divinas. Lo encontré en el porche, con los niños durmiendo dentro, y su rostro era una máscara de culpa. «¿Por qué?», le supliqué, empapado, con el corazón en la garganta. «Porque te amo demasiado como para destruirte», murmuró, pero sus palabras eran huecas. Entonces lo vi, el anillo de boda reluciente, y detrás, en la penumbra, su padre observándonos desde la ventana, un centinela de la tradición. «Es una mentira, Ale. Firmé ese acuerdo para protegerte. Si sigo, me quitarán a los niños, y tú. Tú mereces más que ser el segundo plato». La furia me invadió como un vendaval del estrecho. «¿Protegerme? ¿Me has usado, Fernando? 15 años de mentiras, y ahora esto. ¿Era todo un juego?». Él se derrumbó, arrodillándose en el charco, sollozando: «No, por Dios. Te conté todo a medias porque temía perderte. Isabel y yo. Lo intentamos por los niños, pero nunca la amé como a ti». Pero era tarde. La verdad brotó entonces, amarga como el mosto agrio: había estado en terapia, luchando contra sus pecados, y su familia lo había convencido de que yo era el demonio que lo arrastraba al abismo. «Una mentira más, y nos separamos para siempre», me había dicho su terapeuta, un cura disfrazado de psicólogo. Y él, cobarde eterno, eligió la paz falsa. El clímax estalló esa misma noche, en una taberna del Arenal donde el duende del flamenco se mezcla con el humo de los cigarros. Lo arrastré allí, gritando en la calle, ajenos a las miradas. «Dime la verdad completa, o juro que te denuncio por fraude», rugí, y la taberna se cayó, los parroquianos con sus copas en alto como testigos de un drama lorquiano. Fernando, con el rostro ceniciento, confesó: «Isabel está embarazada de nuevo». «No lo sabías por qué». «Porque te lo oculté para no herirte». El mundo se partió. Embarazada. Otra vida atándolo a la jaula que él mismo había forjado. «Te mentí porque si te lo decía, me habrías dejado tú primero», balbuceó, y en ese instante, lo odié con una intensidad que quemaba. Los golpes volvieron, no físicos, sino emocionales, días de insomnio en mi piso, donde las paredes rezumaban recuerdos de sus risas, noches en las que vagaba por el Guadalquivir, tentado por el salto final. Sevilla, cruel madre, me devolvía ecos. Un amigo común me contó que Fernando había intentado suicidarse una vez, años atrás, por la culpa. Su familia lo había encerrado en un retiro religioso en las sierras de Huelva. «Es un hombre roto», dijo el amigo, pero el perdón parecía un lujo lejano. Yo, en mi rabia, escribí una carta pública en un blog literario local, anónima al principio, detallando nuestra historia, los golpes de juventud, la traición actual. Se viralizó en las redes sevillanas. Un escándalo que dividió a la ciudad entre homófobos furiosos y aliados silenciosos. «Escándalo en la feria», titularon los periódicos locales, y Fernando me llamó una vez, voz quebrada: «Has destruido todo, Ale.
Pero gracias, porque ahora veo lo cobarde que soy. La decisión difícil llegó en diciembre, con la Navidad tiñendo las calles de luces hipócritas. Su padre, el patriarca inflexible, me buscó en la plaza del Salvador, donde las campanas tañían como juicios. Mi hijo te ama, muchacho, me dijo, viejo y encorvado, con ojos que por primera vez no escupían veneno. Pero el amor no basta en esta tierra. Toma esto. Me dio un sobre con dinero suficiente para irme a Lisboa y una nota de Fernando, perdóname. Vive por los dos. Te esperaré, si el destino quiere. Rechacé el dinero, pero guardé la nota, un talismán amargo. El reencuentro final fue en la Semana Santa de 2024, bajo el manto de la Virgen de la Esperanza Macarena, esa cofradía que Fernando y yo admirábamos de niños por su belleza trágica. Elegí no correr hacia él esa noche de Jueves Santo, en cambio, me perdí en las callejuelas de la Macarena, donde el olor a cera derretida se mezclaba con el de mis dudas. Sevilla, en su esplendor pasional, me ofrecía consuelo en los brazos de extraños. Un moreno de ojos oscuros en una peña flamenca, que me besó con la urgencia de quien ignora el peso del pasado. Pero al amanecer, solo en mi cama revuelta, la nota de Fernando ardía en mi bolsillo como un carbón. ¿Esperarte? ¿Para qué, si cada vez que nos tocamos, sangramos? Murmuré al techo agrietado, y las lágrimas vinieron, calientes y tardías, por el chico que perdí junto al río y el hombre que me traicionó bajo la lluvia. Los días siguientes fueron un purgatorio andaluz. Mi blog, ese grito digital que había liberado mi rabia, atrajo una tormenta, mensajes de apoyo de la comunidad LGTB de Sevilla, que me invitaban a charlas en el Centro de Documentación de la Diversidad Sexual, pero también amenazas anónimas, ecos de los puñetazos de antaño. Vuelve al armario, o te sacamos a patadas, decían, y yo reía amargamente, recordando cómo Fernando y yo habíamos soñado con una España post-Franco, libre y arcoíris, solo para chocar contra el muro de la tradición sureña. Decidí cerrar el blog, no por miedo, sino por cansancio. El escándalo había alcanzado a Fernando, y oí que su estudio en Madrid peligraba por boicots de clientes conservadores. Una mañana de Pascua, mientras paseaba por los jardines de las Delicias, ese Edén barroco donde los pavos reales pavonean su indiferencia, recibí una llamada de Isabel. Su voz era un hilo de seda rota. Alejandro, no te odio. Ven a casa, por favor. Él no come, no duerme. Los niños preguntan por el tío triste, que llora en el balcón. Dudé, el corazón un nudo de serpientes, pero accedí. Su piso en Nervión era un oasis burgués, azulejos sevillanos en la cocina, fotos familiares en las paredes que ahora parecían acusadoras. Isabel, con el vientre redondeado por el embarazo, me sirvió té de azahar y me miró con ojos de quien ha perdido una guerra. Lo amo, a su manera, confesó. Pero tú eres su alma. Siempre lo has sido. La terapia, la familia. Todo es una cárcel que él se construyó para no volar. Fernando estaba en el salón, demacrado, con ojeras como moretones frescos. Al verme, se levantó tambaleante, y nos abrazamos como náufragos, su cuerpo temblando contra el mío. Perdóname, Ale. La mentira fue para protegernos, pero nos mató. Hablamos durante horas, con Isabel como testigo silenciosa, desentrañando el nudo, su miedo a la paternidad, la presión de ser el hijo perfecto en una familia donde el honor se mide en misas y herencias. Cuando supe del embarazo, pánico. Pensé que si te lo decía, huirías, y yo no podría criarlo solo en este veneno. Yo lo escuchaba, el perdón bullendo como vino fermentado, pero la herida supuraba. ¿Y ahora qué?, pregunté, y él, con voz quebrada, propuso lo impensable: me divorcio. Vendo el estudio. Nos vamos a Sevilla, los dos, y criamos a los niños entre nosotros si ella permite. Isabel accedió, con lágrimas que no ocultaba, y yo empezaré de nuevo en Córdoba, con mi familia. Fue un pacto frágil, tejido en la vulnerabilidad de la noche, pero prometía redención. Los meses de verano nos regalaron un respiro romántico. Fernando se mudó temporalmente a mi piso, fingiendo un retiro creativo a su familia, y Sevilla se volvió nuestro lienzo. Paseos al amanecer por el Alcázar, donde los patios moriscos susurraban promesas. Cenas en tabernas de la Judería, con gambas al ajillo y vino manzanilla que aflojaba las lenguas. Hacíamos el amor con la ternura de los reencuentros, explorando cuerpos marcados por el tiempo,
sus estrías de arquitecto encorvado sobre planos, mis arrugas de lector insomne, y en esas intimidades compartíamos almas. Eres mi musa, mi refugio, me decía, y yo, por primera vez, creía en un futuro sin sombras. Pero los conflictos no se evaporan con el azahar, se enquistan como espinas en el tacón de una bailaora. La familia de Fernando irrumpió como un cortejo de Semana Santa. Su padre, con su bastón de olivo y crucifijo al pecho, lo visitó un domingo de Ramos, exigiendo arrepentimiento. «¿Has mancillado el nombre Ruiz? ¿Qué dirán en la cofradía?» Fernando, fortalecido por nuestro amor, lo enfrentó. «Padre, soy gay. Siempre lo fui. Y Alejandro es mi vida». El viejo se marchó mascullando maldiciones, pero no sin dejar una bomba. «Tu hermano menor, el que admiras tanto, Pablo. Él también sufre en silencio. Si lo arrastras a esto, lo condenas». Era una mentira piadosa, o eso creí, pero plantó la semilla de la duda. La situación controvertida estalló en agosto, durante la vela de Santa Ana en Triana. Esa fiesta devota donde el río se ilumina de candelas y los secretos flotan como barcas. Habíamos planeado una noche romántica, él con guitarra, yo con poemas, en una caseta privada junto al agua. Pero Pablo, el hermano de Fernando, apareció ebrio, con ojos inyectados en rabia. «Tú, el que corrompió a mi hermano», me espetó, y antes de que pudiera responder, me empujó contra una mesa, rompiendo botellas en un estruendo de vidrios. La multitud se arremolinó, algunos aplaudiendo el castigo divino, otros gritando por ayuda. Fernando intervino, forcejeando con su propia sangre, y en la refriega, Pablo confesó a gritos: «Yo también lo soy, maricón. Y por tu culpa, Fernán me obliga a esconderlo. Nos has jodido a todos». El escándalo fue un incendio, vecinos filmando con móviles, vídeos virales en TikTok con hashtags como traición en Triana. Pablo, colapsado en el suelo, sollozó verdades enterradas, su propio armario, forzado por el padre tirano, y como Fernando, en su protección, lo había aconsejado casarse joven para curarse. Yo, magullado pero entero, arrastré a Fernando lejos, al puente de Triana, donde 15 años antes nos habían golpeado. «Esto es lo que hacemos, ¿eh? Destrozar vidas por miedo», le espeté, y él, con el rostro surcado de lágrimas, admitió: «Tenía miedo de que Pablo siguiera mi camino. Mentí para salvarlo, pero lo condené». La comprensión llegó como una saeta. Nuestra historia no era solo nuestra, era un eco de generaciones silenciadas en las entrañas de Andalucía. Esa noche, en la penumbra de mi piso, tomamos la decisión difícil: confrontar al patriarca. Viajamos a la casa familiar en el Aljarafe, un cortijo blanco entre olivos centenarios, donde el padre de Fernando reinaba como un señor feudal. La cena fue un campo de minas, paella humeante y vino de la tierra, pero palabras afiladas como navajas. «Hijos míos, el pecado no es amar, es mentir», dije yo, voz temblorosa, y Pablo, a mi lado, asintió, saliendo del armario ante el estupor del viejo. Fernando habló entonces, con la elocuencia de un arquitecto trazando planos: «Padre, construiste muros para protegernos, pero nos asfixiaron. Déjanos derribarlos». El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el canto de los grillos, y al fin, el viejo cedió. No con lágrimas, sino con un suspiro: «Ide con Dios. O con quien sea. Pero no perdáis el honor». El alivio fue efímero, la vida real irrumpió con crudeza. Isabel dio a luz a una niña en septiembre, una cosita arrugada que olía a futuro incierto, y el divorcio se complicó con batallas legales por la custodia. Fernando, dividido entre paternidad y pasión, me confesó una noche, acunando fotos de la bebé: «Te amo, Ale, pero ¿puedo abandonarlos? ¿Sería el monstruo que mi padre dice?». La pregunta me desgarró. Yo, sin hijos, sin raíces más que en libros polvorientos, lo entendí, pero dolía como un desgarro. «Elige con el corazón», le dije, y él eligió. «Esperar. Dame tiempo. Reconstruyamos despacio, como un palacio en ruinas». Otoño nos trajo un respiro humanitario. Participamos en una manifestación por los derechos LGTB en la Puerta del Sol de Sevilla, mano a mano con Pablo y aliados locales. El orgullo se sentía real, no como una fiesta importada, sino como un grito andaluz, con cantes flamencos dedicados a los mártires del armario. Pero la comprensión profunda vino en privado,
terapias conjuntas en un centro de la Giralda, donde desenterramos traumas, mis golpes juveniles, sus mentiras paternas, tejiendo un tapiz de empatía. Somos supervivientes, me dijo el terapeuta, un sevillano de barba blanca, y el amor verdadero es la cicatriz que queda. Sin embargo, el clímax se gestaba en las sombras. Una carta llegó a Fernando de su socio en Madrid, el escándalo te ha hundido. Vuelve, o pierdes la parte del estudio. Era una trampa, urdida por envidias profesionales, pero él, leal a nuestro pacto, rechazó. Mejor pobre contigo que rico solo, juró. Yo, conmovido, planeé nuestra huida, un piso compartido en el barrio de Santa Cruz, clases de literatura para niños queer, y quizás, un libro sobre nosotros. El romance florecía en detalles, desayunos de churros en la Plaza de la Alianza, donde me leía planos de nuestra casa soñada, tardes en el río, remando en barcas alquiladas, riendo como adolescentes. Pero las situaciones controvertidas no cesan en Sevilla. Una noche de diciembre, durante la Nochebuena, la familia de Isabel irrumpió en una cena navideña que habíamos organizado para los niños. Ladrones de almas, gritó el tío de ella, un camionero de acento gaditano, blandiendo una botella como arma. Los pequeños, aterrados, corrieron a los brazos de Fernando, y yo, protector, me interpuse. La pelea fue verbal al principio, insultos homófobos que evocaban los puñetazos de 2008, pero escaló cuando el hombre me empujó, y Fernando, en un arrebato, lo derribó de un puñetazo. No toques a mi hombre, rugió, y el silencio que siguió fue un trueno. La policía llegó, luces azules tiñendo la nieve falsa del Belén, y nos llevaron a todos a comisaría. En esa sala fría, con el olor a café rancio, Fernando y yo nos miramos, esposados pero unidos, y reímos histéricamente, un bálsamo en la tormenta. Isabel, solidaria por primera vez, declaró a nuestro favor, déjenlos. Son familia. El caso se archivó como altercado doméstico, pero el incidente nos unió más. Los niños, al volver, dibujaron arcoíris torpes y nos llamaron papás del corazón. Enero trajo el frío del Guadiana, pero en nuestro piso de Santa Cruz, el calor de la reconciliación ardía como un brasero andaluz. Fernando había vendido su parte del estudio por una miseria, y con el dinero, compramos muebles de segunda mano en el Rastro de los Domingos, una mesa de mármol agrietado para escribir, un sofá raído para abrazos eternos. Los niños visitaban fines de semana, adaptándose con la resiliencia de los sevillanos, la niña gateando hacia mí con una sonrisa desdentada, el mayor preguntando si podía llamarme tío Ale, sin que doliera. Isabel, en su nuevo piso de Córdoba, enviaba fotos y mensajes conciliadores. Gracias por devolverme a Fernando, aunque no entero. Era un divorcio humano, no sangriento, tejido en terapias y custodias compartidas. Pero la profundidad psicológica de nuestro lazo se reveló en las noches de insomnio, cuando las sombras del pasado trepaban por las paredes encaladas. Fernando sufría pesadillas, revivía los golpes junto al río, o veía a su padre ahogándose en el Guadalquivir por su pecado. Yo lo despertaba con besos suaves, susurrando poemas de Lorca, verde que te quiero verde, y él, temblando, confesaba, a veces dudo si mereces esto, Ale. Mi amor es un campo minado. Respondía con honestidad cruda, el mío también. Pero elegimos caminarlo juntos. Esas confesiones, envueltas en el aroma de té de hierbas y el rumor distante de las campanas de la Giralda, forjaban una intimidad más profunda que la pasión juvenil, era un amor maduro, con arrugas y cicatrices, donde el perdón era el pegamento. El conflicto gay-GT surgió de nuevo con la llegada de la primavera, cuando el azahar cubría las calles como confeti blanco. Pablo, liberado por nuestra valentía, anunció su propia relación, un artista catalán llamado Marc, con tatuajes y dreadlocks que chocaban con la estética sevillana. La familia Ruiz estalló en un cónclave familiar en el Cortijo del Aljarafe, y Fernando y yo fuimos invitados o citados y como los culpables. El padre, ahora un espectro de sí mismo, con artritis que lo encorvaba como un olivo viejo, nos miró con ojos nublados. Habéis abierto la caja de Pandora. ¿Qué sigue? Un desfile de maricones por la Macarena. Pablo, desafiante, presentó a Marc de la mano, y el aire se cargó de tensión, como antes de una tormenta en las marismas. La discusión fue un torbellino lorquiano, acusaciones de corromper la sangre, lamentos por la vergüenza eterna. Y al centro, la madre de Fernando, muerta hacía años, pero invocada como santa, cuya foto en la repisa parecía juzgarnos. Yo, el intruso, hablé primero,
señor, el honor no es en el armario, sino en la verdad. Sevilla nos golpeó por amar, pero aquí estamos, de pie. Fernando añadió, voz firme, papá, tú nos enseñaste a luchar por la familia. Esto es nuestra familia. El viejo, en un gesto inesperado, derramó una lágrima y murmuró, mi generación mató sueños. No dejéis que os mate a vosotros. Fue un armisticio frágil, pero real. Pablo y Marc se quedaron a comer, y por primera vez, el cortijo resonó con risas mixtas, flamenco y catalán entrelazados. Sin embargo, la situación fácil de causar controversia llegó con un reportaje en el Diario de Sevilla. Un periodista sensacionalista, oliendo sangre, publicó el escándalo gay de los Ruiz, traición, mentiras y redención en Triana. Basado en filtraciones, quizás del tío de Isabel, detallaba todo, los golpes de 2008, la mentira del embarazo, el puñetazo navideño. La ciudad bulló, columnas de opinión en ABC tildándonos de víctimas mimadas, mientras El País publicaba testimonios solidarios de otros gays sevillanos. Fernando perdió un contrato con la Junta para restaurar una iglesia barroca. No queremos escándalos en casas de Dios, y yo, en mi instituto, enfrenté miradas torcidas de padres homófobos. Profesor, enseña a mis hijos a ser como usted, me espetó uno en una tutoría. La furia colectiva nos golpeó en una manifestación contra la discriminación laboral, en la plaza de San Francisco, donde miles marchamos bajo banderas arcoíris y cantes de amor sin miedo. Pero al final, un grupo contramanifestante, católicos integristas con rosarios y megáfonos, nos acorraló. Pecadores. Arrepiéntanse, gritaban, y en el caos, alguien lanzó una piedra que rozó la sien de Fernando, abriendo una brecha sangrienta. No fue grave y puntos en urgencias, y Sevilla fingió olvido al día siguiente, pero el incidente nos sacudió. ¿Valía la pena esta lucha eterna? En el hospital, con el vendado, le confesé mi mayor secreto, uno que había guardado 15 años. Después de los golpes, intenté suicidarme, Fernán. Saltar del puente. Pero tu nota en el hospital, vive por mí, me salvó. Él lloró, y en ese llanto, nos curamos mutuamente. El entendimiento profundo se profundizó en un retiro que organizamos en las sierras de Aracena, lejos del bullicio urbano. Alquilamos una casa de piedra entre castaños, y allí, solos con el viento y las estrellas, desenterramos capas. Mi resentimiento por su matrimonio, visto ahora como un acto de supervivencia, su culpa por el embarazo. Un lazo que no rompía sino que expandía nuestro amor. Los niños son nuestros, dijo él, y yo asentí, imaginando una familia mosaico, con visitas a Córdoba y veranos en la playa de Cádiz. El romance renació en fogatas, donde bailábamos sevillanas torpes, riendo de nuestra falta de gracia, y hacíamos el amor bajo mantas, con el aroma de la tierra húmeda. Pero el alto trao inesperado irrumpió en mayo, durante el Corpus Christi, cuando las calles se cubren de romero y pétalos. Recibí una llamada anónima, Fernando te miente de nuevo. Reúnete conmigo en el archivo de Indias. Intrigado y herido, fui, y allí me esperaba el terapeuta de Fernando, el cura psicólogo que lo había curado años atrás. Con una carpeta bajo el brazo, me mostró grabaciones, sesiones donde Fernando, en su debilidad post-embarazo, había prometido dejar a Alejandro para siempre a cambio de paz familiar. Era un farol, insistió el hombre, pero las palabras dolían como ácido. Corrí a casa, confrontando a Fernando con la transcripción. ¿Otra mentira? ¿Cuándo termina esto? Él palideció, admitiendo, lo dije para que me dejaran en paz. Pero nunca lo cumplí. Mira las fechas, después de eso, te busqué en la feria. La evidencia lo respaldaba, fechas de nuestros reencuentros, pero la duda era un gusano. Enfurecido, lo eché, sal. No sé distinguir tu verdad de tus sombras. Pasó una semana de agonía, él en un hotel cutre del Arenal, yo vagando por la catedral, rezando a santos mudos por claridad. La ciudad, testigo indiferente, me devolvió el eco en un flamenco improvisado en una peña. Un cantaor anónimo lloraba por amores traicionados bajo el puente, y yo, borracho de manzanilla, me uní, mi voz rota un lamento por nosotros. La reconciliación fue un torbellino emocional. Fernando irrumpió en mi instituto durante una clase, ignorando al director atónito, y ante alumnos boquiabiertos, se arrodilló. Alejandro, mis mentiras fueron murallas, no puñales. Pero sin ti, soy ruinas. Cásate conmigo, aquí, en Sevilla, ante Dios y el diablo.
El aula estalló en aplausos, jóvenes de la generación Z, sin prejuicios, y yo, con el corazón en llamas. Lo levanté y besé, un beso que sabía a sal y futuro. La noticia corrió como pólvora, boda gay en el corazón educativo de Sevilla. Pero el clímax verdadero, el que nos hizo tambalear, llegó con una revelación de Pablo. El padre, en secreto, había financiado el retiro curativo de Fernando años atrás, pero también, arrepentido, había dejado en testamento una cláusula: a mis hijos, libertad para amar, sin juicios. Murió esa noche, un infarto silencioso en la procesión del Corpus, y su funeral en la Macarena fue un mosaico, cofrades tradicionales mezclados con banderas arcoíris, Pablo besando a Marc ante el féretro, y nosotros, Fernando y yo, recitando una saeta laica por su redención tardía. Perdonadme, había escrito en una carta póstuma, y en ese perdón paterno, encontramos el nuestro. Junio nos envolvió en el calor abrasador del sur, pero el duelo por el padre de Fernando fue un bálsamo inesperado, un cierre humanitario a las heridas generacionales. Heredamos el Cortijo, no como trofeo, sino como refugio, lo convertimos en un centro de retiros para parejas LGTB, con talleres de flamenco terapéutico y lecturas de poesía queer bajo los olivos. Pablo y Marc se mudaron cerca, expandiendo la familia en un tapiz andaluz. Los niños de Fernando, ahora con pasaportes a este mundo nuevo, visitaban con mochilas llenas de preguntas: ¿por qué dos papás es mejor que uno? Y él respondía con cuentos de ríos y puentes, tejiendo nuestra historia en fábulas. El romance, maduro y profundo, floreció en lo cotidiano, mañanas de café en el balcón del Cortijo, con vistas a las dehesas donde los toros pastan indiferentes, tardes diseñando el centro, Fernando con lápices y yo con palabras, creando espacios donde el amor no sea secreto. Hacíamos el amor con la lentitud de quienes han sobrevivido tormentas, explorando no solo cuerpos, sino almas, sus miedos a la paternidad resueltos en abrazos a la niña, mis dudas sobre el perdón disueltas en sus promesas susurradas. Eres mi Sevilla eterna, me decía, y yo, riendo, replicaba, y tú mi Guadalquivir, caudaloso y traicionero, pero vital. Sin embargo, no todo era idílico, los ecos de controversia persistían. El reportaje del Diario de Sevilla derivó en un juicio mediático. Una asociación conservadora demandó el centro por promover inmoralidad en patrimonio familiar, alegando que el Cortijo era un símbolo católico. Los titulares rugían: herejía en el Aljarafe, y tuvimos que defenderlo en un tribunal de Sevilla, con abogados que citaban la Constitución y el espíritu de la transición. Fernando testificó con voz serena: mi padre nos legó libertad, no cadenas. Yo añadí: con pasión literaria, el amor es la verdadera herencia andaluza, no los prejuicios. Ganamos, por un voto, y la sentencia se celebró con una fiesta en el Cortijo, flamenco en vivo, rebujitos y aliados de toda Andalucía, un triunfo que nos hizo llorar de alivio. La decisión difícil final llegó en agosto, con el calor que hace arder la tierra. Isabel, desde Córdoba, propuso una custodia compartida total: los niños vivirían entre nosotros y ella. Un mosaico familiar que desafiaba normas. Pero implicaba mudarnos alternadamente, un vaivén que ponía a prueba nuestra estabilidad. Puedo perderte en las distancias, confesó Fernando una noche, bajo un cielo estrellado donde las perseidas caían como saetas. Yo, con el corazón en la mano, elegí: no perdemos si compartimos. Somos más fuertes así. Fue un pacto de madurez, donde el ego cedía al bien común, y en esa elección encontramos una profundidad psicológica nueva: el amor no posee, libera. El alto trao inesperado, el que nos dejó sin aliento, ocurrió en septiembre, durante la romería del Rocío en las Marismas de Huelva, ese peregrinaje devoto donde Sevilla se funde con lo místico. Habíamos ido con los niños y Pablo, en una carreta improvisada, cantando sevillanas al Virgen Blanco. Pero en la ermita, entre el humo de las velas y los gritos de «¡Viva la Blanca Paloma!», Fernando colapsó. Un ataque de pánico, desencadenado por el incienso que evocaba sus retiros curativos. No soy digno, gritó, y la multitud se apartó, murmurando. Yo lo saqué al exterior, al fango de las marismas, donde el agua lamía como un bálsamo, y allí, arrodillados en el barro, revivió el trauma, me lavaron el alma a golpes de culpa, Ale. ¿Y si aún estoy roto? La catarsis fue visceral, lloró como un niño, confesando miedos enterrados, el temor a que nuestro amor fuera una ilusión, sostenida por rebeldía más que por verdad. Yo, con lágrimas propias, le dije: somos rotos, pero juntos somos enteros. Mira a los niños, riendo en la carreta, mira a Pablo, libre por nosotros.
La multitud, al fin, se acercó no con juicios, sino con abrazos. Una gitana nos bendijo con una saeta improvisada, por amores que vencen al miedo, y en ese momento, bajo la luna de las marismas, nos sentimos redimidos. No fue un final de cuento, sino un clímax humano, donde la vulnerabilidad se transmuta en fuerza. El final, humanitario y agridulce, se tejió en octubre, con la vendimia en las viñas del condado. Celebramos nuestra boda no en una iglesia, sino en el cortijo, una ceremonia laica bajo los olivos, con el alcalde local oficiando, un viejo amigo de la universidad, y testigos que eran nuestra familia extendida. Vestidos de lino blanco, intercambiamos votos escritos a mano: te elijo en las tormentas y las mentiras, en los puñetazos y las redenciones. Los niños esparcieron pétalos de azahar seco, Isabel brindó desde Córdoba por videollamada, y Pablo tocó una rumba flamenca que hizo bailar a todos. No hubo luna de miel exótica, sino una noche de estrellas, haciendo el amor en la hierba, con el aroma de la tierra fértil. 15 años después de los golpes junto al río, Sevilla nos había devuelto no la juventud, sino la sabiduría. Fernando y yo, arquitecto y poeta, construimos un legado. El centro floreció, acogiendo parejas rotas que sanaban en patios de geranios. Escribí un libro, Puentes de Mentiras, que se vendió en las librerías de la calle Feria, contando nuestra historia sin filtros. Hubo recaídas, noches de dudas, visitas tensas a la tumba del padre, pero cada una nos unía más. La última mentira, la que nos separó brevemente, fue la semilla de nuestra verdad eterna. Hoy, en el balcón del cortijo, con el Guadalquivir lejano como un hilo plateado, Fernando me besa el cuello y susurra: no más secretos. Yo sonrío, sabiendo que en esta ciudad de pasiones y puñales, hemos ganado la batalla del alma. Sevilla, cruel y generosa, nos ha golpeado, mentido y, al fin, bendecido. Y en ese abrazo, bajo el sol poniente, encuentro la paz, un amor que no separa, sino que une, para siempre.